thấy ngày hôm nay mà mình thì cũng hát nữa. Nhưng ngày hôm nay thì micro đây đó là dành cho phu nhân của Adit. Xin mời Mia Min trở lại sân khấu của chúng tôi với ca khúc Em đẹp, à quên, Yêu em dài lâu. Xin mời trở lại sân khấu của chúng tôi. Cô Hương ngày hôm nay, xin mời. Rơkơi kơ čoh mă prai čoh čoh hê. Lĕ mă kơi mă prai, mă prai mă ngă. Tŭ săk nŏk kơ mă. Vâng, kính thưa quý vị khách quý, ngày hôm nay, lời chúc lời chào nồng nàn đến toàn thể quý ông quý bà, cô dì chú bác về nhà mới của bạn Siu Lư. Rất nhiều tiếng hát rất ngọt ngào để chúc cho tất cả quý vị trong công trường của chúng ta nơi đây. Và sau đây xin mời ban nhạc trở lại sân khấu. Đây, đây. Mă tŏ ta lŏ, prai kơ tŏ, mă kơ tŏ tŏ. Čang kơ čang prai tŏ mă kơ anai. Mă tui, mă pơkŏ yua, mă yua tơ̆ng, tơlơi yua kơ ăt kơ ƀing ta anai. Tơdang yua kơ kiao ta lư. Vâng, xin cảm ơn quý vị khán giả. Lời ca tiếng hát của Minh Minh. Vâng, rất là tuyệt vời. Vâng, người ta thường nói con trai con nữ, nhưng mà thực hiện là thực hiện. Và đến những tổ chức trình văn nghệ để chúc mừng cho gia đình. Ama Dương trong buổi trưa ngày hôm nay. Và ngay bây giờ, ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời Ama Lưng sẽ là người tiếp nối chương trình văn nghệ để chúc mừng cho gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay ạ. Rơkâo kơ Ama Lưng kiăng đĭ ră mơ̆ng ƀing ta kiăng hmâo tơlơi dŏ, pơyơr kơ abih bang tơlơi sang anŏ kơ Ama Dương hrơi anai. Biển nhá, biển xanh nhá. Biển xanh nhá. Vâng, xin cảm ơn với ca tiếng hát của Mỹ Linh. Vâng, người ta thường nói rằng hát hay không bằng ai hát, thưa quý vị. Vâng, quá là tuyệt vời, thưa quý vị. Và để liên tục chương trình ngày hôm nay, và ngay bây giờ xin mời Ama Min sẽ là người hát tiếp theo. Anŭn kâo kơ Ama Min. Ama Min. Kâo kơ ih kiăng adoh, tam ru tŏ, ta pơtơi, tŏ, kơ tuan tuan. Kâo kơ ih. Từ từ, cứ đây, bạn ơi. Anŭn tŏ tui, kiăng mơ̆ng năm nay, kiăng hmư̆ tơlơi adoh kơ Ama Trâm. Anŭn kâo Ama Trâm đi, kiăng adoh tam ru, kiăng kơ abih bang lĕ sang ñu. Brơi, brơi, brơi. Sang ñu yơh, kâo thâo kơ đôč. Čang mơ̆ng đi sang gơ̆, tơlơi rơmang đôč thâo hŏ. Djơ̆ mă, djơ̆ lui. Bye, bye. Tơlơi čơčơ̆. Là mẹ, bố con và con. Jam, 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 jam. Jam, đôi chân chân. Gih kĕp rai wa pap gơ̆, hơčô gơ̆ yơh đah kuen. Gih kĕp jing nik tăm yơh, anŭn. Đah kơ hmâo pran. Đah hmâo kơđi, hmâo kĕp gơ̆ yơh kol.